Terima kasih telah membantu merawat channel ini dengan menekan tombol like dan subscribe. Tinggalkan atensi di kolom komentar. Ya, langsung disita rumahnya dan lainnya. Nah, kalau perintah Allah, diberilah lagi waktu sampai dia kawa bayar. Lalu sambungan ayat itu, "Wa an tasaddaqu khairul lakum." Kalau sudah sampai waktu dia kada bisa membayar, nang lebih bagus lagi, kamu halalkan aja, kamu bariakan aja. Begitulah Tuhan mengatur hamba-hambanya. Terserah aja kita ini mengaku hamba kah atawa melawan Tuhan. Kalau hamba kada melawan. Kalau nafsu memang melawan lawan Tuhan itu. Jadi janganlah memaksa kepada orang yang terhutang. Bahkan urang nang terhutang itu misalnya memang kadada inya, kita terkena urang nang miliunir. Apa salahnya dibariakan aja? Lamun mintu pang jar takuni dulu. Eh, Nang. Nyawa umpama unda bari duit, unda bari jakat. Nyawa umpama unda bari jakat, bayarlah utang. Utang lawan unda. Beh, mbah ulun tarima langsung ulun bayarakan tu pang sebenarnya. Bujur. Bujur sebenarnya. Betul. Betul sebenarnya. Berani sumpah, berani mati. Nasib suara iya banar itik baintalo, baundur-undur aja. Apalagi itik baheraan. Jadi tafsirnya nah. Qul Allahumma ya Rabbi malikal mulki. Ya malikal mulki, ya malikal qudrati. Tu'ti al mulka, gitu kan. Ya kan? Ad-darajata man tasya min khalqik, wa tanzi'ul mulka mimman tasya min khalqik, wa tu'izzu man tasya min khalqik bi ita'ihi, wa tudhillu man tasya min khalqik bi naz'ihi minhu. Biyadika bi qudratika al khairu ay wasyarru. Wa tukhrijul mayyita minal hayy kan nutfah, wa tukhrijul mayyita kan nutfah wal baidah minal hayyi kal insani wat ta'ir. Wa tarzuqu man tasya bighairi hisab. Nah ini, dan Engkau jua nang mambari rezeki hamba nang Engkau kahandaki. Nah, jadi urang nang sugih itu kalau Tuhan nang mambari, jadi nang susah jangan iri dan jangan menutup-nutup jalan rezeki urang. Ini nah lurung rezeki urang, lurung sini jangan ditutup-tutup. Dan memang kada kawa nutup jua. Malah ditutup, malah ngebungkas lurungnya. Nah, pada sakit hati. Iya, nang jar Tuhan, urang nang sakit hati itu karena iri, matinya, mati umurnya habis dah. Tuhan madahkan, "Qul mutu bi ghaizikum." Matinya itu karena penyebabnya karena sarik. Arahatan sarik lawan urang, pagat jantungnya. Qul mutu bi ghaizikum. Jadi urang pahirian, urang pamarah, matinya itu sedang marah datang, di situ matinya. Nah, itu. Mati marah, baguslah. Husnul khotimah lah. Nih, kada. Jadi, wa tarzuqu anta man tasya min khalqik bi ghairi hisab, ay rizqan wasi'an. Maknanya bi ghairi hisab, ay rizqan wasi'an. Nah, lalu itu sudah maknanya kayak itu dah. Hasilnya kita jangan mahirii. Ya kalau, nah itu. Dan apabila kita bapangkat atau sugih, jangan batapak dada, ingatakan Tuhan nang mambari ini tuh. Apabila kita misalnya asalnya bapangkat lalu kada lagi, jangan sakit hati. Asalnya sugih lalu susah, jangan sakit hati. Dan jangan mahirii lawan di urang nang bapangkat nang sugih mintu. Nah, kemudian faedah daripada ayat ini, man shalla ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qara'a qulillahumma malikal mulki ila bi ghairi hisab, damat lahun ni'amu wa wuqiya syarrad zalimin. Barang siapa membaca sholawat lawan Nabi sakali, Kamudian mambaca akan Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya wa tu'izzu man tasya wa tudhillu man tasya biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir, tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasya bighairi hisab. Rutin mambaca maamalakannya saban hari. Pertama salawat sakali, limbah itu ayat nang dua nini sakali, kan dua ayat dulu. Inggan innaka ala kulli syai'in qadir, saayat. Tulijul pulang sampai hisab saayat, ya kalu dua. Pokoknya salawat dulu sakali, hanyar membaca qulillahumma sampai hisab. Niscaya damat lahun ni'am. Dikakalakan Tuhan segala nikmat-nikmatnya bagi orang itu. Wa wuqiya, dan ia dipalihara Allah, syarra zalimin, akan kajahatan urang-urang nang jahat. Nang tadi kan pintu rezeki supaya ilmu, supaya baduit. Ada nang ini pulang supaya rezekinya tadi, ilmunya jangan hilang. Lawan urang nang hiri-hiri itu kada sampai kajahatannya. Nah, jadi dua sudah dapat amalan, tinggal lagi pian bayar berapa. Ini nukar terus, pian ini nukar terus, bayarnya balum. Wal hadara kullal hadari. Nah, lihat ulun. Waspadalah. Waspadalah. Itu memang maknanya wal hadar kullal hadar itu waspadalah, waspadalah. Minal kadzibi, daripada badusta. Nah, ini kalau wahini zamannya zaman gosip. Wahini nang tuha, nang anum, nang babini, nang bujang gasip bilang dah. Jadi ujar ulun lawan babinian di rumah, wahini zamannya zaman bunyinya. Bunyinya guru sudah baurupan cincin. Ujar saikung, lawan siapa? Bunyinya lawan urang kota. Siapa pulang ikam ni, bunyi anu banar, banyak aja di kampung. Bunyinya lawan artis. Wah, ikam ni mun artis tu kada cucuk wan guru, lain gawian. Artis si mancung hidung. Bunyinya. Nah, kalau ini zamannya zaman bunyinya. Bunyinya guru dah cagar beranak. Guru dipadakannya beranak. Zaman bunyinya gosip, zaman katuju manggaduhi urang. Matinya ari Ahad tadi sudah, julang, awas babinian jangan gaduhi urang lah. Pabila manggaduhi urang matinya kafir. Ada kisah dalam kitab dibacaakan hari Ahad tadi, urang jadi tukang bank bilal 40 tahun, sakali mati, parak lawan mati, ambilakan Quran. Diambilakan Quran lain dangsanak. Sakalinya pak menerima Quran, saksikanlah bahwa aku jar lepas dari Quran ini dan aku sekarang menjadi Nasrani. Lalu mati, mati kafir. Diganti pangkat menjadi bilal, adingnya pulang. 30 tahun pulang nang ading, nang tadi 40 tahun. 40 tahun diganti pang oleh ading 30 tahun, handak mati kaya itu pulang, mati kafir pulang. Padahal nang kaka tadi nah 40 tahun jadi bilal, nang ading 30 tahun gantiannya. Sama ikhlas, artinya kada bagaji. Bilalnya bilal nang sugih kada bagaji. Nyata matinya kafir. Padahal ikhlas. Lalu timbul ading nang katiga. Nang ini nang tulak haji, tawaf. Mbah itu lalu bapingkut di Baitullah tangan, lalu berdoa, "Ya Allah, matiakan ulun Islam, matiakan Islam, matiakan Islam." Lalu ada ulama nang tawaf tu mendangar, saban kalian sini bakuliling doanya gani tu, lalu tuntung. Takuni sidin, "Inang, napa ikam doa jadi sabuting nitu aja, kada kapingin napa-napa kah? Jadi berdoa mati Islam aja." Bah, ulun asa supan aja pang inya bakesel nih. Tagal pian pang batakun ulun kisahakan, iya kisahakan yang tadi. Jadi ujar nang guru tadi, napa garang gawian dangsanak ikam nitu salain daripada jadi tukang bilal nih, napa garang? Sakalinya katuju manggaduhi hal ehwal urang nah. Atau hal ehwal urang. Jadi jar ulun babinian hari Ahad tadi, hari ini lalakian nah, jangan manggaduh hal ehwal urang, kena matinya kafir. Bunyinya. Adanya pulang jangan badusta. Ya nang tadi nang kada bujur tah. Ih, bunyinya jar bini guru batianan bunyinya. Datang di mana? Mun kada sumbahyang itu batianan lah. Ham kalu wahini bah. Ngalih banar wahini. Fa innal kadziba mal'unun. Karena urang nang badusta itu dikutuk binassil kitab, dengan dalil Quran. Wa man atlaqa lisanahu bi ta'atil kadzibi saqatat adalatuhu wa ruddat maqalatuhu wa nuqisa miqdaruhu wa kudzibat akhbaruhu wazdarahun nasu wa hana baina sairil ajnas. Dan siapa-siapa yang membebaskan ia akan lidahnya dengan memperbuat dusta, niscaya gugurlah sifat keadilan di dirinya, dan ditolaklah segala kata-katanya, dan dikurangi kemuliaannya, dan didustakan urang segala berita nang datang di muntungnya walaupun bujur. Urang kada percaya lagi. Wazdarahun nas, dan menghinakan akan dia oleh urang. Wahanahu baina sail ajnas. Inya sendiri pun merasa hina jua apabila bakarubut urang. Fal hadara minal kadzibi bil kulliyah. Maka waspadalah engkau daripada berdusta cara apapun. Wajtanib ma yujibun nuqsana wal qaliyah, jauhkan diri engkau bersifat dengan yang menyebabkan kurangnya derajat engkau, wal qaliyah, dan nang kada menjadi faedah. La tata'afahu jiddan, janganlah engkau memperbuat akan dusta itu jiddan, besinghaja, wala hazlan, dan bergaya-gaya. Wala yaqadatan, janganlah badusta di waktu bangun, wala manaman, jangan badusta mangesahakan nang waktu guring. Maksudnya, kita kan ya kaumpama bapander kan waktu bangun. Jangan pander itu dusta. Atau kita bamimpi. Nah, jangan badusta jua. Ya kan nang kada bamimpi-mimpi, tabapadah unda bamimpi ja badapat guru. Padahal kada, badusta kalu ngarannya. Nah, jadi itu maksud manaman. Kalu yaqadatan itu nang bukan mengisahkan mimpi. Pokoknya jangan badusta tuh. Bi an taqula, nah ini taswir bagi manaman. Bi ini taswir bagi manaman. Bi an taqula ra'aitu kada, padahal walam tarahu. Aku bamimpi anu, padahal kada. Fafil hadis, di dalam hadis disebut, "Man kadzaba ala ainihi bima lam tarahu kullifa an yu'qada baina sya'irataini min narin. Wa man istama'a ila hadits qaumin wa hum lahu karihun subba fi udunaihi anuqu wa huwa anuqu." Dengan situ tak anuqu, dengan situ hadisnya. Barang siapa berdusta atas nang dilihat matanya dengan nang kada dilihat. Artinya bapadah bamimpi anu padahal kada. Niscaya akan dipaksa maikat antara dua rambut dari api. Kada kawanya maikat api, diikat dimapa? Kada kawa mingkuti rambutnya gin kada kawa sebab api pang. Disiksa terus-terusan itu artinya barang siapa mandangarakan kapada pambicaraan urang, sedangkan urang kada katuju pambicaraan itu didangarinya. Nah, ini nang katuju mamasang talinganya, manguping. Urang tabuka panderan, lalu mandangar. Wahini pian tahulah, kita wahini nah badiam aja tah disorot urang. Nang wahini zaman fitnah ini badiam tah kita disorot urang, apalagi bagarak. Baranai, kada ada baapa-apa, ya tadi suara urang, apalagi baulah rumah, maginnya bunyinya, bunyinya, bunyinya. Macam-macam. Nang saurang baranai aja nah sudah macam-macam mun urang, apalagi saurang bagarak. Ini memang zaman fitnah sudah. Jadi nang penting macam apa? Nang penting kita ini maampuni urang, mamaafi urang, jangan manyariki lawan urang. Ya kalo, mendoakan mudah-mudahan berataan selamat, itu aja nang penting udah. Nang penting itu aja sudah. Emang semua zamannya kayak itu, zaman nang bunyinya nih. Barang siapa katuju mandangarakan berita, nang urang kada katuju didangar berita nitu. Ya kalo? Ha? Niscaya diluruk di dalam dua talinganya al-anuqu. Napa makna anuq? Wa huwa ar-rasasul mudzab. Timah nang dihancur daripada api. Jadi janganlah katuju handak manguping-nguping nang urang kada katuju didangari pander. Misalnya pian bapanderan, napa kan pian pander? Anu kada katuju didangar urang. Ya kan model rapat tertutup kah modelnya salah. Nah, kada boleh nang lain tu handak umpat mendangar-dangarakan, mengapa? Maka mendangarakan tu handak di anu pulang, handak diberitakan pulang kah sampai kaya ka Jibril-Jibril tahu. Handak jangan memperhatikan kesupanan urang, keaiban urang. Nah, kena handak mamander ka situ kamari pulang, jangan kaya itu, jangan. Ini bahayanya, nah, kada gampang. Kena dituangi di dua talinganya akan apa kena timah nang hancur. Al-hadisa. Wala tukhbir anil kadzdzabin. Nah, dan janganlah engkau menyambung berita nang dusta. Ini sudah tahu aja ini dusta, dipanderakan pulang ka lain. Nah, ini ngarannya urang ini mangempet dusta. Fa inna dzalika yunsabu ilaika. Maka kena nang dipadahakan urang pandusta ikam. Padahal ikam nih bunyinya. Nah. Wa ya'udu dzammuhu alaika. Dan kembali kena celaan urang ka ikam. Nang asal tadi tasambunyi, jadi tadi bujur jua. Lamun kita mangempet barang, ya kalo, ya kalo, lamunnya barangnya palsu nang ditangkap polisi siapa? Kita, artinya nang ampunnya. Bunyinya. Wa fi sahih Muslimin qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kafa bil mar'i kadziban bi an yuhadditsa bi kulli ma yasma'u. Cukup seseorang itu dusta bahwa ia mamander samunyaan nang didangarnya. Jadi lamun kita mandangar 10 macam, dah dua macam aja nang disampaiakan, jangan habis lalu. Lamunnya habis lalu, bah itu badusta itu sudah kena ada. Musti labihan kena, kada sabigi huruf dua labihnya. Ini banyak pian habar di luar nih lah, kada cucuk lawan keadaan nang di dalam rumah. Dalam rumah nang kaini nah, tapi di luar habar macam-macam. Itu pang tadi bunyinya. Amun maasi pander nang dusta itu, mauk kita, mauk kada mangayu utaknya, kada mau guring. Bunyinya, bunyinya. Wa fihi, dalam hadis pulang an Umar radhiyallahu anhu, bihasabil mar'i minal kadzibi ay yuhadditsa bi kulli ma sami'a. Wa idza aradta misdaqa ma qulta fasma' ma yaquluhun nasu fil majalis. Idza qila lahum qala fulanun kadza, fa in kana min ahli sidqi lam tasma' man yat'anu alaihi. Apabila engkau menghendaki kebenaran apa nang bakal disampaiakan ka urang, dangari dulu apa pander manusia di majelis. Pabila dikata orang bagi manusia, si anu baucap kaya ini, apa pandangan urang banyak? Pabilanya ujar urang bujur, nah hanyar sampaiakan ka lain. Model nang di majelis ini nang dibaca kitab nah, ya kalo, kawa aja kita mamander pulang ka lain sabab ini bujur. Nah, itu apabila nang dipander tu balum tantu bujurnya, model panderan nang di tanah-tanah nih, nang di tanah-tanah kada usah diasi, apalagi disampaiakan pulang ka urang lain, mamauki urang, pander di tanah, lain pada kitab. Banyak dustanya daripada bujurnya bilang, bah, wayah ini malih. Itu pang tadi ulun, badiam aja muntung kita kaya disalahkan urang atau lagi bapander di zaman ini sudah kaya ini. Fa in kan, apalah, fa in kana min ahli istilah, mun bujur jua, lam tasma' man yat'anu alaih, jangan engkau mendangari urang nang mahinaakan atasnya. Nah, jadi apabilanya anu urang tadi pandernya bujur, tapi mahinaakan ka urang, jangan didangari. Kan kisahnya ada dudukan, imbah dudukan tu ada urang bapander. Lalu samunyaan pander tu urang percaya, tapi kata-katanya nitu maaibakan ka urang lain. Bari mapa, jangan didangari. Karena apabila kita mandangari, kena kita umpat jua maaibakan urang nitu tadi, gara-gara mandangar pander urang tadi di majelis, jaka majelis tu di tanah tu aja, nang bunyinya-bunyinya tadi. Jangan didangari. Matinya pang banyak dalam rumah aja, kada usah banyak di tanah, macam-macam habar di tanah ni. Kemudian pulang, walam yuqbal maqala, walau kana shadiqan. Nah, itu, wa in kana min ahli kadzib, lamun urang tu dasar pandusta dan kada diterima urang pandernya, walau inya napa bujur, fakhtar li nafsika ayyat tariqaini syi'ta, maka pilih ikam handak mamander-mander kada-kada. Kan sudah tahu aja kalu urang tu bapander di majelis, pandernya tu dusta, lalu urang kada percaya. Nah, terserah ikam aja. Mun handak maasi nang dusta, terserah aja. Tantu kada mau, ya kalo. Nah, nang panutupnya, nah, panutup daripada tanda nang anu ni, tulisan nang banyak ini namanya, nah, wabil jumlah. Nah, kasimpulannya, faluzumus sumti huwal aula wal ahaqqu ala kulli halin. Maka malazimi badiam, jangan bapander, itulah nang lebih bagus dan lebih benar. Kaya apapun. Urang nang pandiam masuk surga. Man somata naja. Siapa pandiam, niscaya selamat. Jadi babinian ni lah di dapur tu lah. Lamun handak bagawi, bagawi ya, mun handak bapander sakadar parlu aja, lading di mana, lombok parawit di mana, acan di mana, itu aja, jangan nang maranung bunyinya. Babinian nang di dapur ni, ni, apang babinian ni kan kamana inya, ka sabuah kada jua, ka sabuah sini kada jua, di dapur aja. Jadi kakawanan di dapur kalo hati-hati, saparlunya aja, lading kadada batakun, kan parlu nitu. Ini kada bunyinya. Sambil manyiang iwak tu nah, badangkak. Bunyinya. Bunyinya, bunyinya. Ini nang di bawah nih kalihatan. Nang di dapur aja nih. Nang di dapur aja nih, inya gaulan nang di dapur aja pang, kada di mana-mana. Dibabanyaki badiam aja, dibanyaki badiam aja. Nang paling bujur sudah badiam itu. Nah, itu paling bujur sudah. Lalu qala Isa alaihi salam, "Idza kana al-kalamu min fiddatin kana sumtu min dhahabin." Apabila bapander itu seperti perak, maka badiam seperti amas. Lamun pian sahadapan dulangan, sini perak, sini amas, mandulang napa pian? Dulang duit dulu aja. Nah, urang nang ditakuni perak lawan amas, musti milih napa? Nah, jadi memilih badiam dari bapander itu pang. Lalu kena ada urang nang badiam ja. Pinanya nih jar Guru Usup, ini pendiam. Pinanya Guru Usup ada bapikiran, pinanya ja. Lamun kada bapikiran, manusia ini kegilaan ya. Padahal urang handak maamalakan nang dibaca nih, nang asa katuju pamander nih, sekarang pendiam sudah. Qala syair, yamutul fata min hasratin bilisanihi, wa laisa yukhaful mautu min hasratir rijli. Salah. Abu Jureh. Yamutul fata min hasratin bilisanihi. Matilah seorang pemuda disebabkan tasalah pandernya. Dan tiada ditakuti kematiannya karena tasalah batisnya. Lamun batis tasalah artinya talingsir. Lamun kita tatalingsir jarang mati. Lamun tasalah pander rajin dibunuh urang. Mun tasalah pender pian, nang dipender nitu urang nang katuju nang kibang balakok. Dasar bamatian. Tapi lamun talingsir aja, apalagi di atas tilam, itu lain pulang matinya aja. Ih, Guru Usop, Guru Usop anu pinanya, pina anu manandang lawan nang liga. Fa'asratuhu fil qauli tudhibu ra'sahu, maka tasalah si pamuda pada bapander bisa mahilangakan kapala. Nah, kapala bisa hilang, artinya tasalah pender, tatakurang gulu, hilang am kapala. Itu. Wa asratuhu bir rijli, adapun kasalahan disebabkan batis talingsir, tubro ala muhli, bisa disembuhakan walaupun lawas. Ulun tapalecok 2 bulan baik ai. Tapi lamun ulun salah pender, bisa kada bakapala lagi. Wa qala akharu, jadi bebinian tadilah di dapur tadilah, oh, binian seperlunya aja. Nang penting di dapur tuh senyum, tenang. Apalagi lawan madu, senyum. Lamun madu diramuti, kada dapat manisnya. Nah, kada payu am bunyinya. Nah, payu. Wa qala akharu, ada pulang nang lain. Ihfaz lisanaka ayyuhal insanu, la yaldaghannaka innahu thu'banu. Kam fil maqabiri min qatili lisanihi kanat tahabu liqa'ahu syaj'anu. Ihfaz lisanaka ayyuhal insanu. Jagalah perkataan engkau, hai manusia. La yaldaghannaka, jangan ia menyakiti akan engkau. Innahu, bahwasanya kata-kata engkau itu thu'banu, seperti ular nang bawisa. Kam fil maqabiri min qatili lisanihi. Banyak urang nang dikubur karena dibunuh kata-katanya sendiri. Kanat tahabu liqa'ahu syaj'anu, adalah takut urang-urang nang wani-wani akan manamui kamatian lidah tadi. Liqa'ahu liqa'a qatil bisababil lisan. Tahabu takutan, as-syaj'anu urang wani, liqa'ahu liqa'a qatil bisababil lisan. Artinya, banyaklah urang nang dikubur, matinya karena dibunuh kata-katanya sendiri. Padahal urang nang wani-wani takutan banar dibunuh urang gara-gara salah pander. Wa qala akharu, innal lisana saghirun jirmuhu, wa lahu jurmun kabirun kama qad jaa fil musuli. Innal lisana, bahwasanya lidah itu halus bentuknya, tapi baginya dosanya ganal banar. Misalnya aja, kalau urang mamakai lidah mangatakan, misalnya ujar urang hiris kuku, hukumnya sunat, unda biar sunat ja. Nah, kata-kata unda biar sunat, itu nah manjadi murtad. Jadi bahayanya kata-kata ganal banar. Halus ja bendanya, bahayanya ganal. Kama qad jaa fil musuli, sebagaimana datang di dalam kata-kata hikmah. Fakam nadimtu ala ma kuntu qultu bihi. Maka aku sendiri banyak menyesal atas nang aku lontarkan dari kata-kataku sendiri. Wa ma nadimtu ala ma lam akun aquli, dan aku kada menyesal atas sesuatu nang kada aku bicarakan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi nang kita sampaiakan tah biasanya berbahaya. Nang kita diamakan aja itu kada berbahaya. Wa fil hadis, wa hal yakubban nasa fin nari ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Wa hal yakubban nasa, wa hal yudkhila. Nah, ini. Tidak ada memasukkan akan manusia ke dalam neraka jahanam badahulu muha mereka itu, illa melainkan hasaidu kasalahan alsinatihim, pembicaraan mereka itu. Banyak urang masuk neraka badahulu muka karena gara-gara salah pander. Wa kana Siddiq, adapun Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, yada'u hajaran fi fihi yamna'uhul kalama wa yaqulu, "Hadha alladhi awradani fil mawarid," yushiru ila lisani. Mahantar Abu Bakar Siddiq akan batu di muntung sidin supaya jangan bapander. Kamudian lalu sidin bapander. Bermula lidah inilah nang mandatangakan ia akan diaku di dalam kebinasaan. Sidin maisyaratakan kepada lidah sidin. Nang menyebabakan kebinasaan ini. Tapi muntung sidin diandaki sidin batu supaya jangan bapander. Walamma qila li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, "Fulanun qutila syahidan hani'an lahu bil jannah," au kama qil. Ada urang bapander di hadapan Nabi, "Si anu pun mati syahid, untung mendusur masuk surga." Lalu Nabi menjawab, qala Rasulullah, lidzalikal qail, "Ma yudrik la'allahu kana yatakallamu fi ma la ya'ni wa yabkhalu bima la yughni." Ujar Ma yudrik la'allahu kana yatakallamu fi ma la ya'ni ma la yughni. Ujar Nabi, jangan mudah mamadahakan urang masuk surga walaupun mati syahid. Jangan mudah, karena boleh jadi pernah seumur hidupnya bapander satu kata nang kada bapaedah, atawa inya pernah bersifat bakhil.